Yeah. So Brewwatch, yeah, our objective is to build world-class agency. Tujuan kita di Brewwatch adalah membangun agensi kelas dunia. But the first thing is, you must ask yourself, yeah, in your mind, how does a world-class agency look like? Tetapi hal pertama yang harus kita pastikan adalah coba renungkan dalam pikiran Anda, agensi kelas dunia itu seperti apa? Ya, saya harap selepas kuliah hari ini, ya, semasa kita balik hari ini, sebelum kita tidur, kita pikirkan, ya, apakah kalau saya nak membangunkan sebuah agensi yang bertaraf world class, apakah ya lupanya agensi itu, ya, which means include how many agent and how many MDRT dan sebagainya. How does it look like, ya? Jadi coba renungkan seperti apa, bagaimana rupanya agensi kelas dunia itu, termasuk juga berapa agen yang ada di dalamnya, berapa persen yang MDRT dan lain sebagainya. Because if you don't have a clear picture, you will not have a clear direction how to move towards the world-class agency. Karena jika rekan-rekan belum mendapatkan bayangan yang jelas tentang agensi kelas dunia itu, Anda tidak akan mendapatkan arah yang tegas menuju agensi kelas dunia tadi. So if I may, show you what is the criteria to become world-class agency, it is in this slide. Yeah. Kalau boleh, saya paparkan kepada rekan-rekan kriteria sebuah agensi kelas dunia. Silakan lihat slide ini. Yeah, there are 2 awards. Yeah, for the world class one is for direct team, the other one is for direct group. Ada 2 jenis award yang ada di industri kita. Yang pertama itu untuk direct team kita, yang kedua untuk direct group kita. Yeah. So to qualify for the world class agency award as direct team, you need to have 50 agents, and then 10% of them must be MDRT. The percentage, 13-month percentage must be 92%. Jadi untuk bisa mendapatkan kualifikasi World Class Agency Award untuk kategori direct team ini, setidaknya ada 50 agen di agensi Anda dengan jumlah 10% itu agen berkualitas MDRT, dan persistensi bulan ke-13-nya itu 92%. Yeah, and then the awards for direct group means when your agent promote to become the RD like you, that is not counted already. Yeah, so it's only RD and the RD dan agent. Yeah, so you need to have 300 agent. 7% of it must be MDRT and the percentage must be 90%. Nah, untuk kategori direct group award, arti dari direct group ini kalau misalnya ada agen Anda yang sudah promosi jadi setara seperti Anda, itu tidak dihitung lagi ya, jadi hanya AAD dan agen saja. Kriterianya adalah 300 agen, 7% diantaranya itu berkualitas MDRT, dan persistensi bulan ke-13-nya 90%. So I give you a very clear picture. Yeah, what does it mean by world-class agency? How to become world-class agency? Inilah gambaran yang cukup jelas tentang menjadi agensi kelas dunia. So when we look at world-class agency, the 3 criteria is, number 1, the total number of agent, quality business, and then the number of quality agent. Jadi definisi dari agensi kelas dunia ditentukan melalui 3 kriteria ini. Yang pertama, jumlah tenaga pemasarnya, lalu yang kedua, bisnis berkualitasnya, dan yang ketiga, jumlah tenaga pemasar berkualitasnya. Yeah. So to build world-class agency, in fact, if you look at these 3 criteria, the most critical one is to develop quality agent. Dari 3 kriteria untuk menjadi agensi kelas dunia ini, yang paling kritikal, yang paling genting adalah membangun agen berkualitas. Yeah, because once you have the quality agent,
they will bring in the quality business. Karena jika kita memiliki agen berkualitas, mereka akan membawa masuk bisnis berkualitas. And when they bring in quality business, their income will be good, then it will give you a very good retention. Saat bisnis tenaga pemasar kita berkualitas, berarti income-nya juga bagus, sehingga dia lebih berpeluang untuk bertahan di bisnis ini. Retensinya baik. And through good retention, it will build a very productive culture. Melalui retensi yang baik, terbangunlah budaya yang sangat produktif. Yeah. Then with a good productive culture, you will start to attract talent to join you. Dengan budaya yang produktif ini, Anda akan mulai menarik, memikat bakat-bakat baru. Yeah. And then we'll start to have more quality agent. Then you'll go into the right cycle. Then you become better and better. Dan siklusnya berulang, karena kita menarik atau memikat bakat-bakat yang baik, maka agen-agen kita pun jadi berkualitas dan berputarlah lagi siklus tadi. Okay? So the starting point is when we go to do recruitment, let's not recruit in just the account, but we recruit the right agent. Itu mengapa rekrutmen menjadi titik masuk atau titik awalnya. Daripada kita terpaku pada merekrut dengan fokus pada kuantitas agennya atau orangnya, kali ini alihkanlah upaya untuk merekrut orang-orang berkualitasnya. That's why today my topic to talk to you is about talent recruitment. Itu mengapa topik hari ini adalah rekrutmen tenaga pemasar. Yang berbakat. Yang Rekrut berbakat. orang yang berbakat. Because the traditional, we only talk about recruit. But today we realize, we need to go for the right recruitment, the right people, the talented people. Biasanya kalau bicara soal rekrutmen itu kita hanya terpaku pada jumlahnya saja. Tapi kali ini tambahkan kriterianya. Orangnya berbakat, orangnya tepat, dan orangnya punya potensi besar. Because we want to go into the right cycle, build the right culture, attract the right people and all that, is started with the talent recruitment. Karena jika Anda ingin membangun siklus yang seperti tadi, baiknya budaya produktif, memikat bakat-bakat baru, semua bermula dari perekrutan orang-orang berbakat. Okay? So I always ask a lot of leaders, what do you think about talent recruitment? Is it simple or complicated? Saya sering bertanya ke banyak leader, menurut Anda, merekrut orang berbakat ini simple, sederhana, atau rumit? The instant response by most leader will be very complicated. Biasanya, leader akan langsung menjawab, sangat rumit. Okay? That's why a lot of leaders are not doing talent recruitment. They just do account recruitment. Itu mengapa banyak leader kalau merekrut cuma merekrut dengan tujuan jumlah yang banyak saja, bukan orang yang berbakat. But today I want to tell you, in fact, talent recruitment is not complicated. It is we ourselves complicated the whole process. Hari ini saya mau nyatakan ke rekan-rekan bahwa merekrut orang berbakat atau talent recruitment ini sebetulnya tidak rumit. Kitalah yang membuatnya jadi rumit. Because we didn't do the fundamental correctly. That's why the process become complicated. Karena dasar-dasar fundamentalnya tidak kita kerjakan dengan baik. Itu mengapa akhirnya prosesnya jadi rumit. Just like we want to menanam pokok durian. A lot of people will say very difficult. But if you find the right seed, you do the right fundamental, then it is not difficult, it's not complicated. Ibarat menanam pohon durian, orang bilang sulit menanam atau membudidayakan pohon durian. Tapi kalau Anda punya bibit yang baik dan juga lahan yang tepat, tidak akan sulit jadinya. Begitu juga dengan perekrutan orang berbakat ini. Okay, so it is just like this story, macam cerita ini.
during a mathematics class, yeah, the teacher asking the student, yeah, there are 10 birds on top of the tree. If the hunter shoot down one bird, how many birds left? Ada sebuah cerita rekan-rekan yang mengilustrasikan hal ini ya. Jadi di sebuah kelas matematika seorang guru bertanya kepada para siswanya, kalau ada 10 ekor burung di atas pohon dan seorang pemburu berhasil menebak satu, berapa banyak burung tersisa? Yeah, a lot of people will answer there's only one that was shot, and many will say zero and all that. Yeah. Banyak yang akan menjawab tersisa satu yang ditembak tadi, atau juga ada yang menjawab no, tidak ada yang tersisa. Yeah. Okay. So straight away we know, yeah, it's a simple question, but we complicate the question. Kita langsung tahu sebenarnya pertanyaan ini sederhana, tetapi kita yang mempersulitnya. Yeah. Because I already mentioned it clearly just now. It is a mathematics class. What the teacher want to do is to teach the student 10 minus 1 is equal to 9. Karena konteksnya tadi sudah saya paparkan. Ini kelasnya kelas matematika. Dengan contoh cerita ini, guru ingin mengajarkan bahwa 10 kurang 1 sama dengan 9. Yeah. But when we look at this simple question, we start to think a lot. Yeah. We start to guess, what actually the teacher want and all that, and we start to complicate the whole process. Tapi saat kita membaca pertanyaan ini, kita mulai membayangkan hal-hal yang tidak berkaitan, misalnya menduga ini maunya guru apa, dan inilah yang membuat pertanyaannya jadi tambah sulit. So just like a student, yeah, they ask the teacher, teacher, did the hunter using the silencer? No sound, the gun. Sama seperti murid-murid dari guru ini ya, mereka mulai bertanya dulu, Pak Guru, Bu Guru, itu pemburunya menembak pakai peredam suara tidak? The teacher, yang guru saya memang tidak, ya. Dan Gurunya jawab murid tidak. yang kedua, ya tanya, ya, are there any bird, ya, the IQ is so low that they can't even recognize the danger? Murid yang kedua bertanya, ini burungnya ada nggak yang IQ-nya di bawah 10, tidak tahu bahwa ada bahaya? The teacher get a little bit upset and say, no. Mulai agak kesal gurunya dan dibilang, tidak. Then the third student asks, anybody has hearing problem? Cannot hear the sound? Murid ketiga bertanya lagi, ada burung yang di sana itu yang memiliki masalah pendengaran, tidak bisa mendengar suara tembakan? Yang guru itu memang menjadi marah, ingin menjawab, tentu tidak, ya. Then the fourth student say, yeah, anybody have this heart problem after hearing the gunshot or the heart attack and die. Murid yang keempat bertanya lagi, ada burung yang punya masalah jantung mungkin setelah mendengar suara tembakan itu kena serangan jantung dan mati? Yeah. Then the teacher said, get out from my class. Yeah. Gurunya lantas menjawab, keluar kalian dari kelas saya. So ladies and gentlemen, yeah, so a lot of time, yeah, we are like the student, yeah, we try to complicate a very simple situation. Rekan-rekan, seperti murid-murid ini, kita seringkali mempersulit sebuah pertanyaan yang sebenarnya simple. Ya, tapi kita kata sederhana, tidak bermakna itu senang, kan? Tapi memang tidak sulit, ya. So ladies and gentlemen, yeah. So when we talk about talent recruitment, instead of try to learn the method and all that, we need to ask ourselves, yeah, are we doing the fundamental correct? Jadi rekan-rekan, terkait dengan perekrutan orang berbakat ini, daripada kita langsung terpaku atau fokus pada metodenya, coba kita cek terlebih dahulu. Apakah dasar-dasar fundamentalnya sudah kita jalan? Yeah. So there are a few fundamental. If you do it correctly, then recruitment becomes simple. Ada beberapa fundamen yang kalau dijalankan dengan benar, maka rekrutmen orang berbakat ini jadi sederhana.
But if you didn't do it correctly, then of course the recruitment becomes so complicated and difficult. Tapi jika tidak dijalankan dengan tepat atau benar, maka wajar jika proses rekrutmen orang berbakat jadi rumit dan sulit. Ya. So sekarang saya akan nanya teman-teman sekalian, adakah Anda melakukan fondasi-fondasi yang berikut itu dengan secara tepat? Ya. So yang pertama itu, ladies and gentlemen, question number 1, do all the people around you know that you are doing life insurance or not? That's the first thing. Pertanyaan pertama, rekan-rekan, apakah semua orang di sekitar Anda tahu bahwa Anda berbisnis di asuransi jiwa? Yeah. I have asked so many leader and agent. In fact, many of them tell me, even their classmate, their good friend, don't even know they are doing life insurance. Banyak leader dan agent yang sudah saya tanya dan mereka berkata bahwa dulu mantan teman sekelasnya atau sahabatnya pun tidak tahu bahwa mereka berbisnis di asuransi jiwa. Yeah. Because we are in people business, whether selling or recruitment, the more people know, the better and the easier it is going to be. Karena kita berada di bisnis yang sifatnya people business, baik itu untuk menjual maupun merekrut, akan jadi lebih mudah kalau orang-orang yang ada di sekitar kita tahu bahwa kita berbisnis di sini. Yeah, I notice all the world-class agency leader and agent, they have one common characteristic. Saya memperhatikan semua leader dan agen world class agency itu punya satu kesamaan. Yeah, everywhere they go, they will bring a lot of new card. Yeah, and they will distribute to everybody, make everybody know that they are in the life insurance business. Mereka kemanapun pergi pasti bawa banyak kartu nama. Mereka ingin semua orang yang mereka temui itu tahu bahwa mereka ada di bisnis asuransi. But I noticed a lot of unsuccessful leader and agent. They keep quiet. Even people ask them, "What do you do?" They dare not answer. Yeah, so people doesn't even know he's in life insurance, including his own family member. They will buy from agent from other company. Tapi banyak juga leader dan agen yang tidak sukses itu diam saja walaupun sudah ditanya, Anda profesinya apa, berbisnis di sektor apa, bahkan anggota keluarga mereka pun tidak tahu sehingga asuransi anggota keluarganya yang mengerjakan itu tenaga pemasar dari perusahaan lain. And number 2, the second question is, do all these people know you are doing this business seriously? Pertanyaan kedua, apakah sebagian besar atau semua orang yang ada di sekitar Anda itu tahu bahwa Anda melakukannya dengan serius? How do people know that you are doing this business serious? From the result. Are you getting a lot of these awards, and all that? So that people know you are doing the business seriously. Bagaimana orang bisa tahu bahwa Anda serius di bisnis ini? Dengan melihat hasilnya, baik itu award dan lain sebagainya, itulah yang akan membuat orang tahu dan sadar bahwa Anda menyeriusi bisnis ini. And can you imagine in a business 10 years, 20 years, you never even do well all this while, never got any awards and all that. Then people will never want to refer, their friends to you to become your agent. They are also worried. Bayangkan, jika misalnya Anda sudah berkecimpung di bisnis ini 10-20 tahun dan sekalipun belum pernah dapat award dan lain sebagainya, orang-orang akan sungkan atau enggan memberikan referensi kenalannya untuk jadi agen Anda. Give me an example. You've been telling people, join me as agent, life insurance is very good. Then they found out the last 5 years, you completely didn't even sell a single case. So no matter what you tell me, I will not believe it. Bayangkan, contohnya begini kalau Anda bilang, ayo gabung ke agensi saya jadi agen, dan akhirnya mereka kemudian tahu bahwa dalam 5 tahun terakhir Anda bahkan menjual 1 case pun tidak.
Jadi tidak ada rasa percaya bagi mereka untuk mau ikut ke dalam tim atau agensi Anda. And number three, do all the people around you know that you are actually doing recruitment? Nah, pertanyaan ketiga, apakah orang-orang di sekitar Anda tahu bahwa Anda melakukan proses recruiting? Yeah, they may know that you are in the business doing sales, but they may not know you are doing recruitment. Mereka mungkin tahu bahwa di bisnis Anda bergerak di bidang sales atau penjualan. Tapi mereka tidak tahu bahwa Anda merekrut juga. Yeah. So ladies and gentlemen, so even if they know someone who want to join the business, they will never refer to you because they don't know that you are doing recruitment. Jadi, sekalipun mereka tahu ada kenalannya yang ingin bergabung di bisnis asuransi, mereka tidak akan mereferensikannya ke Anda karena mereka tidak tahu Anda merekrut. And most important, number four, do they know that you want to recruit good people? Pertanyaan yang keempat, apakah mereka tahu bahwa Anda ingin merekrut orang-orang berbakat? Yeah. So ladies and gentlemen, if let's say I have a son who want to join life insurance, I will definitely refer him to someone, that tell me they only want to look for people who are talented. Contohnya, kalau anak laki-laki saya bilang bahwa dia ingin bergabung di bisnis asuransi jiwa, saya akan mereferensikannya hanya ke leader yang betul-betul ingin merekrut orang berbakat. Yeah. So if every time you talk to me, you never tell me you want people who are serious and all that, I will never refer good people. Jadi kalau Anda tidak pernah memberitahu saya bahwa Anda ingin merekrut orang berbakat, maka saya tidak akan mereferensikan Anda. Yeah. And of course, the most important, I make it in red color. If you want to recruit people yang berbakat, you need to ask yourself, are you a talent person? Pertanyaan yang berikutnya ini terpenting dan saya buat warnanya merah di sini. Kalau Anda ingin merekrut orang berbakat, coba renungkan, Anda sendiri orang berbakatkah? Yeah. Example, if I know that you have been in the business for the last 20 years, but the car that you are driving is still the same old car that you drove 20 years ago, then how can I, introduce people to you? Contohnya, kalau misalnya saya tahu bahwa Anda sudah menggeluti dunia bisnis asuransi selama 20 tahun dan mobil Anda sekarang sama dengan mobil yang Anda pakai 20 tahun yang lalu, maka mungkin saya mau mereferensikan kenalan saya kepada Anda. Yeah. So ladies and all these are the fundamental. Before you really want to learn all the planning and all that, make sure we build the fundamental correctly. Ini semua adalah fundament dasarnya, rekan-rekan. Sebelum kita belajar metodenya dan lain sebagainya, pastikan bahwa kita sudah membangun dasar-dasar atau fondasi ini dengan benar. In short, what is the impression of most people about your status in life insurance business? Singkatnya, apa kesan sebagian besar orang tentang status Anda di bisnis asuransi jiwa? So that's why a lot of leaders always come to me, all the market, not only Indonesia. They always ask me, Mr. Tan, how to recruit and good people and all that. Then I ask them, how does your agency perform the last 3 years? Itu kenapa sering sekali leaders itu bukan hanya di Indonesia ya, tapi di banyak negara lain juga. Ketika bertanya kepada saya, Pak Tan, bagaimana cara merekrut orang berbakat? Saya tanya balik, dalam 3 tahun terakhir agensi Anda seperti apa performa? And he said no good. Then I asked him, how about your personal performance? Kalau misalnya dia jawab kurang bagus atau tidak bagus, saya lanjut bertanya lagi, kalau penjualan pribadi Anda gimana? Then I would tell them, don't ask me how to recruit all the good people. Let's start by getting yourself perform well first.
Kemudian saya tanggapi lagi, tidak usah dahulu bertanya kepada saya cara untuk merekrut orang berbakat. Mari kita awali atau kita mulai dengan memastikan Anda performance-nya bagus dahulu. Okay? Because today we are in the era of information. Karena hari ini kita berada di era informasi. Yeah, everything is very transparent. Semuanya transparan, bisa diketahui. Yeah, so today it is even more important. You need to get yourself perform better and better. Karena itu makin pentinglah fakta bahwa kita bisa meningkatkan kinerja kita saat ini. And every time you go out to recruit, make sure you send the right message. Setiap kali Anda merekrut, pastikan Anda mengirim sinyal atau pesan yang tepat. Ini memang penting ya. Kalau kita memberikan ya informasi, message ya, impresi yang tidak begitu tepat, then people will not give you the right answer. Ini penting karena jika kita tidak memberikan informasi atau pesan yang tepat, maka orang tidak akan menanggapi dengan jawaban yang tepat. For example, a lot of agency leader when they do recruitment, they like to ask, do you know anyone who want to become insurance agent? Refer them to me. Misalnya, banyak leader ketika mau merekrut, mereka bertanya seperti ini. Anda kenal orang yang ingin jadi agen asuransi? Coba referensikan ke saya. I guarantee you, 99.9% of the people say, okay lah, but let me think about it. Then at the end, they will never refer anyone to you. Saya jamin 99,9% orang akan bilang, oh iya. Tapi faktanya, mereka tidak pernah memberikan referensi itu. Not because they don't want to support you. Because you ask this general question. They don't have a picture in their mind who to refer to you. Bukan karena mereka tidak mau membantu, tapi karena pertanyaan Anda itu sifatnya masih terlalu umum, jadi mereka tidak dapat gambaran yang jelas, sehingga tidak mereferensikan orang ke Anda. So the right question, should be like this, very specific. Send the right message, Do you know any working lady or working mom who are struggling to balance their work and their family? Nah, cara bertanya yang tepat dan benar itu adalah seperti ini. Anda kenal ibu yang juga bekerja dan kesulitan untuk menyeimbangkan waktu antara pekerjaan dan keluarganya. So when you ask like that, straight away there be a picture coming up into the mind. Jika begini cara kita bertanya, maka orang yang mendengarnya pun langsung punya gambaran yang jelas di dalam pikiran. Yeah, maybe just 2 days ago, one of his friend, was a lady classmate, was crying in front of him and quarrel with the husband because they have a problem to balance to take care of the children and the work. Karena mungkin baru hari yang lalu orang ini bertemu dengan mungkin mantan teman sekelasnya, seorang ibu yang curhat dan menangis baru berantem sama suaminya karena bingung mengatur waktu kerja dan jaga anak misalnya. And the best is, who know his wife every day was quarreling with him because of struggle to balance this, then he may refer the wife to you. Dan bagus lagi kalau ternyata orang yang sedang Anda tanyai ini adalah seorang suami yang sering berantem sama istrinya karena bingung, sulit cara menyeimbangkan waktu antara kerja dan keluarga. Bisa jadi dia akan mereferensikan istrinya ke Anda. Okay. And the second mistake is, we always like to ask. I'm sure you all do that. Do you know anyone who want to earn extra income? Mampus. Nah, pertanyaan yang berikutnya yang tidak benar ini ya rekan-rekan ya, dan saya yakin pasti
teman-teman sering ini mengajukan pertanyaan seperti ini. Anda kenal orang yang mau dapat penghasilan tambahan? Wah, gawat ini ya. Yeah, because when you ask like that, you are sending a message to the people that you don't want people who want to become full-time and serious. You just want someone who can just come in and do a few cases. Yeah. So this by itself give a very clear indication that you are not serious. Nah, karena kalau begini cara pertanyaan Anda, itu berarti Anda mengatakan bahwa Anda sedang cari orang yang cuma mau cari penghasilan tambahan saja, bukan yang mau jadi agent full time atau purna waktu di bisnis ini. Dan pertanyaan ini sendiri akan mengindikasikan bahwa Anda tidak serius di bisnis ini. Okay, so what you should ask should be, yeah, I intend to look for some good people, talented people who can become my business partner in the future. Do you know anyone who are capable? Cara bertanya yang benar adalah seperti ini. Saya ingin cari orang-orang berbakat yang bisa saya jadikan partner bisnis nantinya. Anda tahu atau kenal orang yang bisa, yang mampu? Yeah. So by using this question, you send a clear message to all the people that you are serious about your recruitment. You want the good people. Jika Anda bertanya seperti ini, maka Anda akan menyatakan dengan jelas dan tegas bahwa Anda serius di bisnis ini dan hanya menginginkan orang-orang yang berbakat saja untuk bergabung dengan Anda. So, to start talent recruitment, let's start on the right approach. Untuk memulai perekrutan orang berbakat, mulailah dengan pendekatan yang tepat. Yeah, just like, you know, when you talk to the people, yeah, if what you tell people is you are offering peanut, yeah, then let me ask you, will you attract monkey or tiger? Nah, ini ada perumpamaan ya. Kalau dalam berbicara, dalam mencari atau ingin merekrut orang berbakat, ketika Anda berkomunikasi yang Anda tawarkan itu kacang, maka yang datang itu kera atau harimau? Ya, so bolehkah kita tulis di dalam chat box, ya? What do you think? Kera atau harimau? Kera. Kera. Definitely is kera. Kera. The harimau will never come to you. Pasti kera yang datang ya, harimau tidak bakal mau. Yeah. That's why very important. The approach, the positioning that we do must be correct. Itu kenapa penting sekali pendekatan dan positioning yang Anda jalankan itu harus tepat. Okay? So ladies and gentlemen, today I'm going to share with you how to do the proper talent recruitment. Karena itu rekan-rekan, hari ini saya akan sharing kepada Bapak Ibu cara yang benar untuk melakukan perekrutan orang berbakat. Yeah. But before you do all these things, let's do the most important thing correctly. Tapi sebelum itu, mari kita pastikan bahwa hal-hal yang penting sudah kita jalankan terlebih dahulu. Yeah. The number one principle in agency development is, as a leader, you have only one choice. Prinsip pertama dalam pengembangan sebuah agensi itu, Anda sebagai leader hanya punya satu pilihan. Yeah. You either do talent recruitment or you are going to fail, you know, or die. Die means you leave the business. Ya, Anda merekrut orang berbakat atau jatuh mati, terlepas dari bisnis ini. Yeah. And honestly, there's no second choice. Tidak ada pilihan yang kedua. Yeah. So ladies and gentlemen, so I want you to start, you know, putting in your mind, yeah, that okay, after this project, I want to put in your mind, I want to look for the right people. Karena itu,
di Bluebridge ini saya ingin mengajak rekan-rekan untuk mulai betul-betul menghayati, meyakini bahwa saya mau mencari orang yang tepat. Yeah. So that it can help you to increase your activity ratio, your productivity, dan sebagainya. Sehingga nanti mereka-mereka ini bisa membantu Anda untuk meningkatkan rasio aktif, rasio produktivitas, dan sebagainya. That is the saying in the industry. If as a leader, if you don't recruit, you die immediately. Ada sebuah peribahasa di industri ini. Sebagai leader, kalau tidak rekrut, langsung mati. Serta-merta, ya. But if you recruit the wrong people, you are going to die slowly. Tapi kalau Anda merekrut orang yang salah, Anda mati perlahan-lahan. So either way, you are going to die. Yang manapun itu, akhirnya mati. Yeah. So in order to make sure you don't die, yeah, use the right method to bring in the right recruit. Jadi, supaya tidak mati, gunakanlah metode yang tepat untuk membawa masuk rekrutan yang tepat. Okay? So when we talk about recruitment, yeah, every time I talk about recruitment, a lot of the participants will ask me 3 questions. Saat saya membahas tentang perekrutan ini, di mana-mana di kelas itu ya, biasanya orang akan mengajukan 3 pertanyaan ini. Number one, especially those producer who promoted to become leader, after what they tell me, Mr. Tan, actually, I enjoy selling more than recruiting. Yang pertama, biasanya ini producer ya yang baru promosi jadi leader. Mereka akan bilang begini, Pak Tan, sebetulnya ya saya itu tidak suka merekrut, lebih suka menjual. Yeah. And then some will tell me, Pak Tan, yeah, I don't know how to recruit. I want to recruit, but I don't know how to. Yang kedua, mereka akan bilang, Pak Tan, saya bukan tidak mau merekrut, saya mau, tapi tidak tahu caranya. Yeah. And then of course, there are even more leaders who tell me, I want to recruit, I know how to recruit, but I don't have enough people, the source to recruit. Yang ketiga, itu biasanya mereka bilang gini, saya tahu dan mau merekrut, tapi saya tidak punya cukup sumber untuk merekrut. So, teman-teman sekalian, are you facing these same challenges or not? If yes, can you put in the chat box? 1, yeah, in the chat box. Rekan-rekan, apakah rekan-rekan menghadapi tantangan yang sama? Jika ya, ketik 1 di kotak chat. Okay. Alright, ya, memang ramai ya yang kata mempunyai. Okay. So now I'm going to give you the answer. Nah, saya akan paparkan jawabannya. But promise me, you don't get angry. Tapi, janji ya, jangan marah. Boleh tak? Janji jangan marah, boleh tak? Janji kan? Okay. Ya, I'm worried. I tell you the truth. Bila saya berikan jawaban yang benar, tapi mungkin ada setengah yang terasa singgung. Ayah, apa macam mana anda boleh cakap macam ini? Tapi tak peduli lah. Okay. So that is honestly, let me give you the honest answer. Yeah. If you don't like to recruit, why do you want to become a leader? Nah, jadi jawaban jujurnya ini begini ya rekan-rekan. Kalau tidak suka merekrut, kenapa harus jadi leader? Because as a leader, your number one job is to do recruitment, and yet you don't like to recruit. Then that becomes very challenging. Karena sebagai leader, tugas utama Anda adalah merekrut. Tapi Anda tidak suka merekrut. Wajar kalau sulit. That's like someone telling me, Mr. Tan, I want to become pilot, but I'm afraid of height. Sama aja seperti Anda bilang ke saya, Pak Tan, saya mau jadi pilot tapi saya takut ketinggian. Then I will tell you, I'm sorry, you cannot become pilot. Saya bakal jawab, ya maaf, berarti tidak bisa jadi pilot. Yeah, and another example is, just like a doctor, a doctor perubatan. Come and tell me, Pak Tan, I don't like to see sick people every day.
Itu juga sama seperti seorang dokter yang bilang ke saya, Pak Tan, saya nggak suka ketemu orang sakit setiap hari. Then you are entering the wrong profession. Kalau begitu Anda salah terjun ke profesi ini. Betul tak? So ladies and the best part is, in our business, you don't have to become a leader to become successful. Dan untungnya di bisnis ini, di bisnis kita ini, Anda tidak harus jadi leader kalau mau sukses. We are different from multi-level marketing. Kita berbeda dari multi-level marketing. Because in multi-level marketing, the product margin, keuntungan produk itu begitu sempit, begitu small, ya. So everyone need to become a leader so that they recruit a big group, people, everybody buying their own product, then you can make enough money to survive. Karena di MLM, margin laba produknya itu kecil sekali. Itulah kenapa semua orang mau rekrut sebanyak-banyaknya, beli produknya sendiri, baru terasa keuntungannya. Yeah. Like MLM, you sell toothpaste, you sell toothbrush and all that. Yeah, the market is so small. So if you don't have enough volume, you cannot survive. Seperti MLM yang produknya itu pasta gigi atau sikat gigi, ya, yang marginnya kecil sekali. Jadi kalau Anda hanya mengandalkan itu, ya Anda tidak bisa survive di sana. Yeah, but in our business, if you become MDRT every year, COD or DOT, you can become very successful as well. You can become leader. Tapi di bisnis asuransi, kalau Anda tiap tahun bisa jadi MDRT, bisa capai COT atau bahkan COT, maka tanpa menjadi leader pun Anda sukses di sini. Yeah. What we are worried is when you tell me I don't like to recruit, and yet you are not doing what you selling. Yeah. Then kedua-dua pun tak tercapai, then you have a problem. Nah, yang kita takutkan adalah Anda bilang tidak suka merekrut, tapi penjualan pribadi Anda juga tidak bagus. Itu berarti dua-duanya tidak baik, ya. Jadi tidak bisa sukses di sini. Yeah. Okay. And number two, yeah, honestly, if you have been as a leader for more than 10 years, and yet if you still tell me you don't know how to recruit, then my question to you is it a capability issue or is it a learning issue? Dan kalau misalnya Anda sudah lebih dari 10 tahun menjadi leader, dan Anda bilang ke saya masih tidak tahu cara untuk merekrut, coba jawab jujur. Ini sebenarnya masalah kemampuan atau masalah belajar saja? Yeah, because if you've been more than 10 years a leader, you must have attended, maybe 20, 30 recruitment workshop, recruitment training, yeah. And after 20, 30 recruitment workshop and training, and you still don't know how to recruit, I can give you another 50 training. It will be the same. So it is not about the capability issue, it is about the learning issue. Karena kalau Anda sudah 10 tahun menjadi leader, itu setidaknya 20-30 workshop atau training perekrutan pasti sudah Anda ikuti. Dan kalau setelah 20-30 kali di-train untuk cara merekrut Anda belum bisa juga, saya bisa aja kasih 50 sesi belajar yang sama dan hasilnya tidak ada bedanya. Jadi bukan masalah tidak mampu ini, tapi masalah belajarnya. So usually I will ask this leader, how many more years do you want to learn before you are okay? Jadi biasanya saya tanya ke leader yang bersangkutan, mau berapa tahun lagi Pak atau Bu mau belajar? I was talking to, honestly, I'll just be very direct. I was talking to a group of leaders out in China. Ya, saya baru saja ada sesi pertemuan dan diskusi dengan sekelompok leader dari China. I get so upset, merasa terlalu singgung, ya. After they attended my program, everybody got so excited, and the company asked them to rate the effectiveness of my program, 1 to 5. Everyone give 5. They are very happy, very excited. Dan saya
cukup jengkel ya, karena setelah mereka mengikuti program saya, mereka jadi semangat sekali. Dan ketika perusahaan meminta mereka sebagai peserta untuk memberi nilai 1 sampai 5 yang paling baik, paling efektif untuk program saya, semuanya kasih nilai 5. Yeah. But after 2 months, they will go back to the company again. Can company arrange another training program? Tapi setelah 2 bulan, mereka bilang lagi ke perusahaannya, boleh Yeah. nggak kalau dibuatkan program belajar yang lain? And they have forgotten. 2 months ago, they rated my program as 5/5. Dan mereka sudah lupa bahwa 2 bulan yang lalu, mereka menilai program saya dengan poin 5. Aduh, I almost had a heart attack. Hampir saja saya kena serangan jantung ya. Because I told the company, even 2 months later, you give them another program. I guarantee you, another 3 months later, they will ask for another training program. Saya katakan ke perusahaannya, kalaupun mereka ini diberikan sesi atau program belajar yang baru, saya jamin 3 bulan setelahnya nanti pasti minta lagi. So it is not about the training program. It is about the participant who never learn and practice what they have learned. Jadi bukan soal program trainingnya, tapi soal pesertanya yang tidak belajar dan mempraktikkan hal-hal yang dipelajarinya. Yeah. Okay. So, ladies and gentlemen, then yang ketiga, if you don't have enough sources to recruit, if I can show you a proven system, are you willing to follow on? Nah, untuk yang ketiga, kalau memang Anda tidak memiliki sumber yang cukup, jika saya bisa menunjukkan sistem yang sudah terbukti efektif, Anda bersedia mengikutinya atau tidak? Yeah. So, ladies and gentlemen, if you, I can show you the method and all that. If you don't follow, then I can't help you anymore. Rekan-rekan, saya bisa menunjukkan metode dan cara, tapi kalau tidak mau diikuti, saya tidak bisa bantu lagi. Yeah. So, ladies and gentlemen, I hope this topic on talent recruitment will help you to resolve all these 3 questions. Saya harap rekan-rekan topik rekrutmen orang berbakat ini bisa membantu Anda menyelesaikan atau menjawab 3 pertanyaan. Okay? So now let me share with you quickly the 2 comments by the 2 gurus in the industry. Saya bagikan rekan-rekan 2 komentar dari 2 orang guru di industri ini. Norman Levin, the guru from the US, the West, he said, as long as you are leader running agency, it doesn't matter how much you increase your agency production. Yeah, but if you don't have a net increase in manpower, your agency is actually shrinking. Norman Levin, seorang tokoh terkemuka, guru di industri ini dari Amerika Serikat. Beliau mengatakan, dalam menjalankan sebuah agensi ini, kalaupun tingkat produksi Anda terus meningkat, terus naik, tapi jumlah tenaga pemasar Anda tidak, agensi Anda sebetulnya sedang menyusut. Yeah. And then the next guru is Pak Anggaho. Yeah. And I will tell you, yeah, in building world-class agency, the net increase in manpower must be the right people. Yeah. If your net increase is the wrong agent, the no-time agent and all that, in longer run, not only it doesn't help you, it will create more problem to you. Nah, guru yang kedua adalah Pak Tan Kahor. Beliau mengatakan, dalam mengembangkan atau membangun agensi kelas dunia, yang ditingkatkan itu bukan hanya jumlah orangnya atau sumber daya manusianya, tapi sumber daya manusia yang berkualitas. Karena kalau yang bertambah itu secara jumlah itu adalah orang yang keliru, agen-agen tak punya waktu, bukan hanya nanti dia tidak membantu pertumbuhan agensi Anda, mereka-mereka ini justru mendatangkan masalah
ke depannya. Okay? You may have thousands of agents, but if the productivity activity is so low, then good people will never want to join you. Kalaupun Anda punya ribuan orang agen, tapi produktivitasnya, rasio aktivitasnya begitu rendah, maka orang-orang berbakat, calon-calon agen berbakat ini tidak akan mau bergabung dengan agensi Anda. So ladies and gentlemen, so let's now start recruit the right agent. Karena itu Bapak Ibu, mulai sekarang mari kita rekrut agen-agen yang tepat. Yeah. I'm going to share with you 5 topics. Yeah. Okay. Number 1. Yeah. The reason and the purpose of talent recruitment. Saya akan bagikan ke rekan-rekan 5 hal utama dalam merekrut orang berbakat. Yang pertama, alasan dan tujuan merekrut orang berbakat. And number 2, where to find the right sources to do talent recruitment. Yang kedua, sumber yang tepat untuk merekrut orang-orang berbakat. And number 3, how to attract this talent. Yang ketiga, bagaimana cara menarik orang-orang ini. And number 4, how to make this talent take action to follow you. Yang keempat, bagaimana cara membuat orang-orang berbakat ini mau mengikuti Anda, bertindak mengikuti Anda. And number 5, if they don't join you immediately, how to do effective follow-up and follow-through so that later, one day, they will still join you. Yang kelima, kalau misalnya ternyata mereka tidak langsung bergabung dengan Anda, bagaimana cara yang efektif untuk follow-up, follow-through, atau proses lanjutan yang berkesinambungan sehingga suatu saat nanti mereka akan bergabung. Okay, so these are the 5 topics I'm going to share with you. Ya, ini merupakan 5 topik yang saya akan berkongsi. Ya, so let's begin to look at the purpose and the reason why talent recruitment, not just income recruitment. Nah, yang pertama, mari kita langsung lihat alasan dan tujuan. Mengapa kita perlu fokus pada talent recruitment atau perekrutan orang berbakat, bukan sekadar jumlah orangnya saja. Because if you doesn't understand the reason and purpose, you will never have the power to do it persistently. Karena kalau belum memahami alasan dan tujuannya, Anda tidak akan punya power atau daya untuk melakukannya dengan konsisten. Let me show you a short video, yeah, the importance of purpose and the reason. Saya akan tunjukkan sebuah video yang mengilustrasikan arti penting alasan dan tujuan. Yeah, this young man want to become healthier and look good, so he went to the gym. Muda ini mau tambah bugar, sehat, dan tampil kekar gitu ya, makanya dia nge-gym. Yeah, but he didn't identify his real purpose and the reason. Tapi dia belum mengetahui tujuan dan alasan sesungguhnya untuk berlatih. So that's why you can see in the gym, he just simply do it, yeah, until he is forced by the coach. Itu kenapa nanti kita lihat di gym ini dia biasa-biasa saja latihannya sampai seorang coach atau seorang pelatih memaksanya. Yeah. So it is the same. Yeah. If you don't understand your reason and the purpose to do recruitment, you are not going to be committed 100%. You always need other people to motivate you, to give you incentive before you are going to do it. Sama rekan-rekan, kalau kita sebagai leader belum mengetahui dan meyakini alasan serta tujuan talent recruitment, Anda akan selalu butuh orang lain untuk memotivasi, mendorong, memaksa Anda melakukannya secara konsisten. Ya, so let's watch ya, kita lihat video.
So, ladies and gentlemen, look at this video. This young man, he may actually affect his potential. He can do 20 times of the lifting the weight. Lihat ya, rekan-rekan pemuda ini, dia tidak tahu potensinya sendiri. Dia sebetulnya bisa mengangkat beban itu sampai 20 kali. But you can see, without the coach forcing him, after doing 6 times, he's about to give up. Tapi kita lihat juga, sebelum dipaksa, ditodong senjata, baru 6 kali dia sudah mau menyerah. Yeah, until the coach pick up the gun, if you don't do 20 times, we'll shoot you. Then you can do the 20 times. Yeah. Baru ketika coachnya bilang, kalau nggak 20, saya tembak kamu. Baru dia bisa pompa lagi, beban itu angkat hingga 20 kali. Yeah. So ladies, it's the same in recruitment. If you don't find the actual reason and purposes, we always need a lot of incentive, a lot of pushing and all that before we are going to do it. Sama juga dengan kita rekan-rekan. Kalau kita belum menemukan alasan dan tujuan yang tepat untuk talent recruitment, kita selalu perlu didorong, dimotivasi. Kalau tidak mau bergerak. Yeah. So you need to actually ask yourself, what is the reason and the purpose? Why you want to become a leader? Why you want to go for recruitment? Karena itu, coba renungkan. Apa sesungguhnya alasan, tujuan Anda menjadi seorang leader, melakukan perekrutan? Ask yourself, tanyakan kita sendiri 3 soalan. Number 1, ask yourself, what is your purpose of building agency? Your purpose is to grow the business, develop the people, or just because you want to earn some extra already? Ada 3 pertanyaan yang perlu kita jawab sendiri. Yang pertama, apa tujuan Anda membangun agensi? Apakah untuk mengembangkan bisnis, mengembangkan orang-orangnya, atau cuma karena overriding-nya saja? So you need to find the right purpose. If your purpose is to just make a little bit more extra income, I guarantee you, you are not going to commit to talent recruitment. Jadi, alasan dan tujuan Anda harus benar. Kalau misalnya Anda menjawabnya supaya dapat extra income aja lewat overriding, saya jamin rekan-rekan Anda tidak akan mau berkomitmen untuk melakukan perekrutan orang berbakat. There's an agent, if his intention of joining this business is to earn extra commission, he will never do well. But if his purpose is to help to protect more people, I guarantee you, he will perform much better. Sama seperti agen, kalau tujuannya bergabung di bisnis asuransi jiwa hanya untuk mendapatkan penghasilan sampingan atau tambahan, dia tidak akan bisa berhasil. Tapi kalau tujuannya adalah melindungi, memproteksi masyarakat dengan asuransi, dia akan perform jauh lebih baik. Or if his purpose is to make their family to have a better lifestyle of living and all that, with the right purpose, then he will go all out. Atau kalau tujuannya adalah untuk bisa memberikan gaya hidup yang baik untuk keluarganya, maka dia akan total bekerja di bisnis ini. Number 2, ask yourself, you want to build agency, become a leader, is it because you already do well in sales? You want to share and develop more people who can do sales better, or you want to become a leader, build agency because you already don't know who to sell, you want to avoid personal selling? Nah, yang kedua, coba renungkan, tanyakan ini. Anda tujuan atau alasan Anda membangun sebuah agensi, menjadi leader, itu karena Anda sudah hebat di penjualan dan karena itu ingin berbagi dengan lebih banyak orang sehingga Anda mengembangkan agensi dan orang-orang tersebut, atau semata-mata supaya Anda tidak harus kejar penjualan pribadi lagi karena sudah kehabisan pasar untuk diprospek. So we always ask a lot of agents go for promotion,
Many of them will tell us, Mr. I want to go for promotion because I don't have people to sell anymore. So I want to quickly become leader so that I don't need to sell. Karena banyak agen ketika didorong untuk promosi jadi leader, ya banyak yang bilang juga ke saya, Pak Tan, saya mau lekas-lekas promosi, soalnya ini personal sales saya sudah gawat, tidak ada lagi orang yang bisa saya prospek. So if you promote based on the wrong reason and purpose, definitely guarantee you are not going to do it. Jadi kalau alasannya tidak benar, bisa dipastikan Anda tidak akan sukses. The question, the moment when you want to become a leader, in your mind, you already decided to build a strong agency. Also happen at that moment, you know a few person who want to become part-time agent. So you say, okay lah, then I want to become a leader, I recruit them. So your intention of becoming a leader is very opportunistic. Not because deep inside you want to build good agency. Yang ketiga, Anda saat ingin mengembangkan sebuah agensi, menjadi leader, itu karena memang sejak awal dalam pikiran Anda sudah berkomitmen untuk membangun agensi yang kuat, yang solid, atau hanya karena waktu itu kebetulan ada beberapa orang yang mau Anda rekrut jadi agen part-time. Jadi niat Anda menjadi leader itu sangat oportunistik di sana, yang benar. So what is the driving force? Is your driving force just because a few person want to become your agent? Or the driving force is you want to commit and build a strong agency. Jadi faktor pendorong atau driving force-nya itu apa? Apakah karena memang kebetulan ada orang yang mau Anda rekrut pada saat itu? Atau memang sudah ada niat sejak awal untuk membangun sebuah agensi yang kuat? So ladies and gentlemen, I will urge you, tonight go back, and write down, the reason, personal reason. Why do you want to build agency? Karena itu rekan-rekan, Bapak Ibu, malam ini saya saya anjurkan rekan-rekan untuk menuliskan 3 alasan Anda untuk promosi menjadi leader. I don't care. It doesn't matter what was your reason, but I hope after today you will find the reason, the right reason, why you want to go for promotion and why do you want to recruit and build agency. Tidak peduli dulu itu alasan Anda promosi apa, tapi semoga saya harap setelah sesi hari ini Anda bisa menemukan alasan yang tepat untuk Anda menjadi leader. Okay? So let's start with the inner power. Inner power. I'm going to give you a short break. After coming back, then I will start to share with you the process and the tactic how to do talent recruitment. Kita mulai lewat inner power terlebih dahulu, atau daya dalam diri kita terlebih dahulu. Nanti sebentar lagi kita akan jeda atau break, dan setelah itu baru saya akan bagikan ke rekan-rekan prosesnya, taktiknya, dan caranya untuk perekrutan orang berbakat. Because honestly, without the right inner power, you are not going to go very far. Karena kalau boleh terus terang, tanpa inner power yang tepat, Anda tidak akan bertahan lama. Tidak akan berkomitmen. This is like a mobile, If you don't have enough fuel, you may, as a driver, you may want to go very far, but you don't have the enough fuel to bring you to the destination. Seperti saat kita mengemudikan mobil, kalau bahan bakarnya tidak cukup, kita sebagai pengemudi mungkin ingin sampai ke tujuan yang jauh, tapi kalau bahan bakarnya tidak cukup, kita tidak akan sampai ke sana. You want to go, your destination is 1,000 kilometers away, but your petrol can only last you for 100 kilometers. So no matter how much you want, it will never bring you to the destination. Misalnya Anda
tujuannya itu atau jarak tempuhnya itu inginnya 1000 km, tapi BBM-nya cuma cukup untuk 100 km, maka bagaimanapun juga Anda tidak akan sampai ke sana. Yeah. So let's take a 15-minute break. When come back, I will go into the process and the planning. Ya, kita akan jeda 15 menit, rekan-rekan. Saat nanti kita kembali memulai sesi kita lagi, saya akan bahas proses dan taktiknya. Oke, Bapak Ibu, mari kita break dulu 15 menit. Dan seperti biasa, saya akan putarkan ke timer di layar Bapak Ibu semua. Dan selama break, Bapak Ibu boleh mematikan dulu sementara kamera dan juga mikrofonnya. Ya. Dan kita akan kembali 15 menit dari sekarang. Selamat menikmati break. Thank you, Pak Kano. Terima kasih, Bapak Ibu. Bagus ya deh Pak, dari citra ikutan.